Laichan si KSA aphan kidnap det. Laichan Engleng komatlo nang KSA aphan kidnapji abang? KSA amethang character ateng paklem longledet. Lasi ninghu nangpulote ne ningje lapu. Laichan Engleng komatlo? KSA vangve aphrang ne pisi klem ma ne chini. KSA kosonsi kevanglo, lata ne apor te ne chini. Atumi pilo klem ne chini, pini pilo alang klem ne chini. Penap pisi klemji somri, lata ne chini. Ta la nephan nangchinine tang. La kachobai alam kalima. Ako nephan nangchinine si pute, ne biodata sob alang thanlap. Bule Amlong Ingti ke moral right ave, KSA advisor ta kali. Oh, ne advisor kali, KSA advisor. Ta lamche Laichan Engleng, KSA president klem ahut Amlong henlo Laichan Engleng advisor, alang chini ma chinine. Ta ne alangphan pu kaita nephan advisor pu introduce nangpi, nephan ex general secretary pu pinon. Athe ne nangtum athang mesen advice pi thekthe. Lasi ap in charge nangpu nangpunoi pusi kaita pulo aphan. Ta nephan si nangtum advisor pusi pulo. Ta Laichan pi nephan chini ta bole pilo. La-an chobai pilo ne nangpo non social media non Digital India apor ahut. La inut leadership aphan ko-an perfect ma rat si ingsai po. Lapen kebok dopiklang election vote kelong ta la-an vet. Alang nephan chini si ne vote kelong abiodata chini, alang pulo 1000 ave pu. Kalang MLA ahut ne 1000 sose, 1500 sose avote ne la, 1500 sose avote ne long. Nephan andar si ma 1000 pu kechok chini. Ne pi pulo election la-an vote kom long are. Laichan pen klem rapetlo, tum CPIML pusi pulo, CPIML KSA pusi pulo. Advisor pusi pulo. Simeon Rongphar, Thomson Rongpi, General Secretary President lo, Laichan advisor pusi pulo. Chingvai sar si Laichan si pulo, ik Amlong aphan election pathur nai. Ne thurthe kroikre, alangphan tu alang kroikre. Jetia ne nomination file lo, Laichan gutei team do lake, witness evidence do lahai. Alang pusi ne nomination ke-file dam nangdun. Scrutiny aphi pilo ma man abangke jatiyo sarthot khei ajoine Roton Engti aphan si rap nang. Gutei KSA masi mobilize ne against Bokajan LS segment along. Lake witness do, latum bhari bhari rally kebi Chaprajan along. Motor dopik, Gypsy do, gari do, akdol susu gari si kebe. Ne napelo vote longpo. Roton Engti komatlo, Congress candidate. Khei ajoine Roton si vote ke. Bere communal, jot niki itum communal alam ningje longle so KSA ke. Alang communal speech si pilo. Communal speech si khei ajoine Roton aphan pilo. Roton matlo Congress. Roton along doverji mate pini BJP along damji. Pini BJP along si kam klemlo. Lason political dalal akam klem nangnat pele kacharli. KSA ke political dalal aphrang na klemkle, aphrang ave na klemkle. Borsing Rongphar pen Bibison Engti ta bang klemkle. Robindro Rongpi pen Hemsing Tisso ta bang klemkle. Upen Engti pen Longsing Tokbi ta bang klemkle. Samuel Ronghang pen Kumar Rongpi ta klemkle, Amlong Ingti pen Bidya Teron ta klemkle. Sarthe Ronghi atum ta klemkle. Seta latum asonsi klemlong. Lasi lason wrong trend keponji aphan kabor-i pen KSA original character a-track pen kepasunji aphan kabor-i nang komat. Kosonsi nang KSA advisor kechikrong hailo. Laso constitution terkam jet. Hadar big question. Ne napelo vote kelongpo, ne against total turpa. Ta non abangke tuli alongsi chepajong. Ne dak isi alam kini kangtung tung. Patumi patumi dik Tuliram Ronghang akehai CM kecho pini aningkan 10 susi lo ner kom chini ateng pulote. Alangliphan kangton nai, kasorsa nai pulo tangte Laichan Engleng lo. Ta pini koson pene Tuliram akehai along damjoi. Morning walk pen danglok ha gym anta pini alangtum video alangtum si upload mati. Kopi aning dok si alang download ji. Athe Tuliram Ronghang akehai ke CM lo, alang tangka maha political power do. Laso power ke-enjoy ji aphansi alangli hadak akeng along damjoi. Chardom amlo. Penap Tuliram Ronghang akehai pen mentune kituri dum pudekhe athe laso medi angkur ave. KSA la-an klemte penap Tuliram Ronghang aphan chongthui the ji ko akha do ma. Non bhari bhari program klempo, 10 lakh, 12 lakh, 5 lakh a-scheme vanpo, tangka vanpo, program paklempo. Tuliram ke raplo ingsa. Seta mentune kiturji. Lasi Tuliram Ronghang akehai jongsi lahai amonit aphan bisas pen jongsi kam klem rabom pulo tangte penap abangke hala amethang a-stream amonit ke alangphan ning oipo, mo Tuliram Ronghang aphan ta mentune kitur kitur athe lahai kidnap pen ne alam ake Tuliram Ronghang ma pin mathathe tahai. Alangtum klembom, keter kap klembom. La komat pensi longloklo. Latum government agent ma, RAW agent ma, police agent ma, extremist ma, labang Karbi atum question pina tong. Lasi Amlong Ingti Nangtum chini ne media along focus along vang ave. Ne front line dote kaita kisu de kaita vang. Lasi non KSA crisis ne vanglo. KSA convention hanglo, KSA constitutional crisis dolo. Lasi ne vang. PC crisis dolo ma. Thomson Rongpi KSA president lo. Halaso ahut aphrang ke. Alangli mena si ne CPIML kalilo puga. Along along talk show along ne lagi nangtum media si chini. Thomson Rongpi pen ne chiklos nai Thomson Rongpi helo. Lapen loyal pik laso amonit. Obedient pik. Nephan ta nangkroipik, ne ta alangphan kroipik. Thomson Rongpi nephan nangkerap ne chiti ne one. Even family relation do. Apo, apai, apong, angjo sob netum chimivik. Lapen mesen akhandan. Asarpi ta sakori do, master ni apo ta medical officer, joint director office along. Thomson Rongpi mesen amonit. Rungtap rungthu pen kecho amonit, non gari ve khoita ahem pen kechena magri saide. Ne la respect la chini paka. Lasi Thomson pen la-an ka biswas lo. Thomson nephan election batai hini. MLA election ta nephan ne against klem. MAC election ta latum Sarupathar pen ne thurlo. Hadak ne against klem. La-an klemdet aphi ta ne Thomson aphan ning chu thekthedet. Ning oi thekthedet neliphan. Athe susu mesen asu. Lapen nening kedok a General Secretary lo laso aphrang. Donangpo pu neta laphan proposal pilo. Nening chithekthe pini anta. Seta jitia along komane alam karju pen. Alang komane alam karju pen pini song alam arkanjet pen ne KSA, ne CPIML pen avelo pudet aphi. Ne matha nangkoklo. Thomson Rongpi ne jirpo kalilo. Lasi alang ke a track pen partanglo. Pi apot ne chini. Lasi lahai mesen amonit aphan pini song pamatha nangkok pi apot. Lasi lahai chaning lengsi KSA aphan kidnap det, kidnap det, kidnap det alang. Lasi alang lapen chihek mali chipajok thek nangpo. Si mesen amonit aphan mesen paklem longnang. Lasi jirpo jirpi atum latum ateng pulote election kehai helo leader lo. MLA tho ta ekdom lakh lakh bulung haidet ning. Neli haidet te latum neli along vangji pa he. Ne remdam si vote longle pusi nangkhatal he. MAC election thurlo. Lachan komat aphanlo kerap. Kadom Terangpi, Kadom Terangpi malo BJP a candidate. Kadom serap ni along along ke vote kehang a meeting along a voice record mokha do. Nephan pulo Amlong aphan alo kerong. Lahai alam leader ni ne alam kali. Inut leader perfect. Inut KSA BD sir pulo chibo muni asi. Lason a sound, lason a language use det pulote te. Mesen alam kali. Alo kerong mane pilo. Kopi aphanlo kebujai dam alang. Ko-an thek ma pu labang rat si ingsaipo. Lasi nephan rat pini chini. Thom simi, kene la channel nephan nangchinidet tahai. Ta nephan Samuel Ronghang pen Komol Rongpi nangchini. Upen Ingti pen Longsing Tokbi nangchini. Ne ancestor, ne purun, ne prang karjap atum. Robindro Rongpi pen Hemsing Su nangchini. Lapen halatum akeklem kedam kachisong. Laso atovar si pini Sumit Timung pen Jensing.